Ydych chi wedi gwneud yr ymarfer ar beth sydd ei angen arnoch chi ddechrau busnes? Da iawn. Nawr, bydd gennych chi syniad da am faint o arian fydd ei angen arnoch ar y dechrau ac am y flwyddyn gyntaf. Felly, gadewch i ni weld o ble daw'r arian. Yn gyntaf oll, mae rhan fwyaf o bobl sy'n dechrau busnes yn defnyddio rhywfaint o arian maen nhw wedi gynilo. Ac os byddwch chi'n chwilio am arian gan ffynhonnell allanol, bydd disgwyl bod gennych chi rhywfaint i'w fuddsoddi eich hun. Wrth gwrs, gallwch ofyn i deulu, ffrindiau a phartneriaid busnes neu fuddsodwyr preifat eraill eich cefnogi'n ariannol pan fyddwch yn dechrau busnes. Mae cardiau credyd yn ffordd ddefnyddiol o brynu pethau ddechrau, ond gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n defnyddio gormod ar y rhain. Mae hir bwrcas neu brydlesu yn ffyrdd eraill y gallech chi hystyried i'ch helpu i brynu cyfarpar ar gyfer busnes newydd, fel cerbydau, cyfrifiaduron neu gyfarpar swyddfa. Mae rhywfaint o fanteision i brydlesu neu brynu ar gytundeb fel mae'n cael ei alw weithiau, ond mae'n bwysig eich bod chi'n cofio mae'r cwmni sy'n prydlesu sy'n berchen ar y cyfarpar o hyd, ac os na fyddwch chi'n talu, byddwn nhw'n cymryd y cyfarpar yn ôl. I rai mathau busnesau, mae gostyngiadau anfynebu neu ffactorau'n ffordd dda o ariannu cyfalaf gweithio. Mae hyn yn golygu eich bod chi'n cael arian parod i'w ddefnyddio yn y busnes, heb orfod aros i gwsmeriad dalu eu hanfynebau. Mae asiant ffactor yn talu chi ymlaen llaw am yr anfynebau sy'n ddylidus ar gyfer eich cwmni. Pan fydd eich cwsmer yn talu'r anfoneb yn llawn, byddwch yn cael balans ar arian wedi tynnu comisiwn ar asiant ffactor. Efallai mae un o'r ffyrdd mwyaf cyffredin o ariannu busnes newydd ydy drwy fenthygiadau a gor-ddrafftiau. Mae ffynonellau amrywiol o'r math hwn o fenthyca, gan gynnwys banciau, cymdeithasau adeiladu ac undebau credyd. Efallai hoffech chi ystyried cyllid Cymru ar gyfer symiau mwy. Mae manylion llawn ar gael ar y brif dudalen we. Cofiwch, os oes gennych chi fenthygiad neu orddrafft, mae cyfraddau llog yn amrywio'n sylweddol ac mae yna nifer o fenthygwyr yn codi ffïoedd sefydlu neu drefnu hefyd. Cyn i chi fynd at unrhyw fenthyciwr, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cyfrifo eich ffigurau mor gywir a phosib. Bydd yn rhaid i chi wybod beth fydd eich costau dechrau busnes, yn ogystal â'r llif arian ar y gwelir am yr ychydig fisoedd cyntaf. Yna, gallwch gyfrifo faint o arian fydd angen i chi fenthyca, a pha mor gyflym rydych chi'n rhagweld y byddwch yn adalu'r benthyciad. Bydd y rhan fwyaf o fanciau a benthycwyr eraill am weld cynllun busnes a rhagolwg o'r llif arian cyn y byddwn nhw'n gallu gwneud penderfyniad. Byddwch chi'n cael syniad cyffredinol o sut mae creu eich cynllun busnes yn nes ymlaen yn y modiwl hwn. Mae manylion llawn am sut mae cyfrifo'ch costau a chreu rhagamcan llif arian yn y modiwl Rheolwch arian yn y gyfres hon. Yn ogystal â benthyca arian, mae'n bosib y bydd grantiau ar gael i helpu eich busnes newydd. Holwch un o gynghorwyr busnes Llywodraeth Cymru i weld beth allai fod ar gael i chi ar gyfer eich busnes, a gewch chi adrannau eraill ar y wefan hon.